Para la examinación de los nódulos linfáticos lo vamos a realizar a través de la palpación. En los nódulos linfáticos existen algunos que no son palpables debido a la profundidad en la que se encuentran, y nódulos linfáticos que sí van a ser bastante palpables debido a que se encuentran en la superficie del cuerpo del animal. Estos son órganos en forma ovalada que contienen células del sistema inmunitario que se encargan de atacar y matar agentes patógenos. Cuando el perro tiene una enfermedad, estos nódulos linfáticos se activan y envían células para que combatan y enfrenten la enfermedad. Por ende, estos nódulos linfáticos suelen inflamarse, presentar dolor y sensibilidad. Por eso es muy importante poder identificarlos. Bueno, el primer nódulo linfático que vamos a observar va a ser el maxilar. Este se va a encontrar en el ángulo de la mandíbula, delante de las glándulas salivales submaxilares. Vamos a tener que palpar el ángulo de la mandíbula y vamos a tener que aplicar la técnica de peñisco para poder encontrar el nódulo linfático. El tamaño puede variar entre 0.5 y 1 centímetro, depende también el tamaño del animal. El siguiente nódulo linfático que vamos a observar va a ser el preescapular. Este nódulo linfático se va a encontrar sobre el músculo serratoventral en el borde anterior del músculo supraespinoso. Tienen una forma ovoide y en caninos de talla mediana puede llegar a medir entre 2,5 centímetros de ancho y 1,5 de largo. En ocasiones va a ser no palpable, sobre todo en animales obesos. Y de igual manera vamos a aplicar la técnica de peñisco hasta poder encontrar el nódulo linfático en ambos lados. El siguiente nódulo linfático que vamos a observar va a ser el axilar. Este se encuentra en la cara medial de la parte distal del redondo mayor, sobre la pared costal de la axila. Normalmente son ganglios pequeños, pero en perros de talla grande puede llegar a medir de 2 a 3 centímetros. Para la palpación de este ganglio vamos a ubicar al animal de cúbito lateral, levantamos el miembro del paciente para poder así introducir la mano entre el miembro y la parrilla costal y hacemos la técnica de palpación. Que es el inguinal. Estos son dos nódulos que están situados a cada lado del pene, cranealmente al cordón espermático. A menudo se encuentran solamente dos o solamente uno, pero en ocasiones se puede llegar a encontrar hasta 3 nódulos linfáticos de un solo lado. Bueno, el siguiente nódulo linfático que vamos a observar es el popliteo, que se encuentra sobre el músculo gastrocnemio a nivel de la articulación femorotibio-rotuliana. Se halla entre el bíceps femoral y el semitendinoso, sobre el bíceps femoral y el semitendinoso, justo atrás de la zona de proyección de la rodilla. Este nódulo linfático popliteo es ovoide y en perros de talla mediana puede llegar a medir entre 4,5 centímetros de largo y 3 centímetros de ancho. Hola, soy el estudiante Jesmarín Laureano de la carrera de Medicina Veterinaria y Zootecnia, y el día de hoy les hablaremos sobre el acceso a las vías intravenosas y cómo podemos acceder a ellas. Bueno, primero comenzaremos con lo que es una aguja de calibre de 23 a 22 G, pulgadas de 1 a 1,5. Bueno, les mostraremos dónde se ubica la vena yugular externa, que se da por una unión de la vena maxilar y la vena linguofacial, que es responsable de llevar a cabo el drenaje de la cabeza. Discurre su posición a lo largo del cuello, al tratarse de un vaso de mayor calibre, y que es una vena fácilmente identificable
y también de la extracción de sangre es más rápida. Que los vasos de otros miembros y nos da mejor calidad con menor agregación plaquetaria y hemólisis subsecundaria pues, en la extracción. Esto permite una mejor para la colocación de catéteres en pacientes en los que se le administra medicamentos intravenosamente. Bueno, la segunda vena que ubicaremos es la vena cefálica, que discurre por su parte proximal del antebrazo y a nivel del surco pectoral lateral. Se introduce para desembocar en la vena yugular externa, donde se forma la región mediante la articulación del carpo a partir de la unión de venas metacarpianas. Es de una red dorsal del carpo. En esta región la vena cefálica se utiliza en el perro y en el gato para la extracción de sangre. Su tamaño y facilidad de acceso lo convierte en uno de los vasos sanguíneos más utilizados, tanto como para la administración de medicamentos vía intravenosa, para la extracción de sangre y también con fines de diagnóstico. La tercera vena que ubicaremos es la vena safraína, que es de mayor tamaño y accesible, que se da por la unión de las venas dorsales digitales común. Se encuentra en la región media de la pierna, que cruza el miembro posterior por debajo de la articulación del tarso, en su superficie dorsal lateral. Que esta vena generalmente es visible, pero a la vez muy móvil, lo que puede dificultar su posición. Y la cuarta vena es la femoral, que se encuentra en la región proximal, pero interna del muslo, a nivel del borde anterior del pubis, que está acompañada de la arteria femoral detrás del músculo sartorio, que continúa hacia proximal con nombre de la ilíaca externa. Bueno, a continuación les vamos a hablar también sobre la auscultación, la pulmonar y la cardíaca, ¿no? Primero hablaremos de la pulmonar, que se oculta inicialmente en la tráquea exterior e inferior de los pulmones por ambos costales de craneal a caudal. Por lo menos 4 a 6 puntos en la cadena hemitórax y en un ciclo respiratorio, una inspiración y una expiración en cada punto. Esto indicará los sonidos anormales que presenten. Y bueno, también hablaremos sobre la auscultación cardíaca, que en el caso del corazón se debe comenzar por el lado izquierdo, en la zona del choque de punta, para ir avanzando a la dirección dorsal craneal, auscultando los 3 focos cardíacos. De ese lado veremos la frecuencia cardíaca y el ritmo, así como la presencia también de soplo.